Reyriangmei khou, aniu ta damcloumeipu, kandih guloumeipu, Jisu Khrista ta daina thuanc ku khou, aniu khang sei kummei tuang kaganv gaymei, aniu khang tiilou the. Social media tuang through khou aniu khang kummei tuang kaganv gaymei tiilouna, aniu Ravguangc tuang cham Sabbath School hei kumna discuss sw kei khang kumna kalam puni kumna, mi tuang discussion hour hei nthuina ta kei nuh khang aniu mata khat kumna Ravguangc khou huayney cham khou, ai rui kumna duina kalumlou kan the, kalum khou. Ngampri rimei tingkauh thu bammei aniu Pu Ravguangc, daina thuanc ku the, nang zauzian paan rui aniu kummei tuang kaganv gaymei taw laa tow the. Taw aniu nang tuang lat kathay kei nimei ganv khou nang tuang suaihiam tiilou o, network gaymei tiilou o, katuak katitmei tiilou riu, sa pat swan pat nimei za guay ru khou nang tuang suaihiam tiilou o twna Jisu zanc khou nai e. Amen. Okay, gay the. Asei hei aniu lesson tachat tuang tei aniu kumna kathay puni. Lesson tachat tuang aniu kumna kathay pan the, kumna para zanc ruina, free to rest. Nsana zaeng swmei laa towmei, akhatni zaeng sw khang hei nsana de twmei tuang lam khou aniu kumna kathay puni mei the. Kumna memory text ruina, asei tuang memory text ruina, Psalm number 27 tuang verse 1 khou ta, Psalm 27 tuang akhat khou ta aniu rui kumna hi, zauc e ta kumna how puni, aniu mata khat zauc cham khou. The Lord is my light and my salvation, Ravguangc hei atuang akhang swna tu kariu e, akhatni aringh bam e. Kum tana ai thow ta ping ni nai, twna guangc David ruina sa e. Kum ta la kan Ravguangc hei atuang pumtan the, atuang panty khou pumtan tiiloumei khou Ravguangc the, kum tana ai thow ta ping nina, twna guangc David ruina sa kamei tuang latkaeng the, asei tuang memory text, opening text swna kumna lou bam the. Jisu Khrista ruina katuang earthly ministry lungc khou kamei rui encounter sw kamei guay hei aniu rui kum zauc guangmei ganv khou swnu now nianmei, many kinds of diseases, khurumei, kol, kumna ta paralyze swmei, kumna zei tatmei, hei kummei achu kamei encounter sw guang kan e. Kumna gaanvsaekc ruina mpeyna serious swmei tuang leina now bammei ni Ravguangc Jisu Khrista rui kum sawlun muay kan e. Kumna even theimei ta nganvna kamei kumna sawlunlou kan e. Kumna mei guay tei hei Ravguangc ruina katuang latkaeng pana ruina kabaanc kahilouna sa mak sini latkaengna rui tigaylou kummei nai e. Gaanvsaekc rui he touched them. Kabaanc rui kahina gay thu dena kathuplouna tigaylou kummei nai e. Gaanvsaekc rui he sent them off. Tat thu mi khou tei tat thu, mi bam khou tei tat thu twna dulou twna tat twna gay guang kummei ni mpeyna nai e. Kumna asei hei aniu ruina mi tuang hapta lungc khou, mi tuang kanit tak lungc khou aniu rui zauc nimei hei tabui cho sa tei thu, Ravguangc ruina tigaylou kummei, healing tiilou kummei maansei pang khou tei kalang kanhei nai tei. Mi guay khou thu tabui, reymei khou thu tabui tiki, katuang paap ta thay ra kana, karana ruina ai khuay ding the, karam ta ai sw the, Ravguangc ata kuaklou o twna guangmei maansei khat. Kum tei akhat ruina katuang paap ta kalun thay mak, katuang swnumei ta kalun thay mak bammei mei ta Ravguangc rui tigayloumei. Mi tuang kanhei lam khou hei aniu kumna gayna focus sw kei puni the. Kum twna aniu tuang panelist swna sei gudungclou bammei, Oja Champouhmei, Dangmei, kamei hei Khoupum area na khou kumna evangelist swna phungc bam tuang the. Kummei tei Oja Gideon Guanmei, kamei ruina Chandel, Chakpikarong khou kumna evangelist swna bam tuang the. Kum tei Oja Gaitauhlung Guanmei, Tamenglong headquarter khou kumna evangelist swna bam tuang the. Aniu guay ganv thumh ruina kumna aniu gay gaymei tuang luan tei ti hei kumna aniu kathaymei ganv ta kumna laa puni the. Kumna taw tu lesson ta kumna mathangc mathangc kumna ta kei khang sw kan diu khou. Kumna sei hei aniu tuang panelist gulou bammei guay ta daina kumna welcome sw the the. Kumna reyliangmei khou aniu tuang para hei sei hei zaeng thakmei khou ning swmei, free to rest, zaeng sw nimei khou ning swmei twmei tuang lam khou aniu kumna kathay puni mei the. Kumna reyliangmei khou aniu tuang panelist evangelist Champouhmei khou kumna latthan akhatna kumna thanlou ni e. Mi twn hei kumna Oja Champouhmei rui kumna dawloumei sw kan diu. Aniu ruina Mark chapter 2 verse 1 through 4 ta pamei ganv khou paralyze swmeipu akhat tuang pary aniu rui pa tow e. Kumna mipu ti hei Jisu daeng gut khang twmei ganv khou meic gaylang tana karupmei guay rui na sa khou katuang relatives guay rui puni, tabui rui puni, kata ti kai ting sw phou na kan pat keyna tigaymei tuang taanv ta aniu kumna how e. Mi twn tei aniu ruina sei tuang lesson ta kumna zaucmei ganv khou, mi paralyze sw bammeipu, naw bammeipu hei, katuang paap zaeng ruina naw tuang e twmei hei asei tuang lesson ruina khatni Ellen G. White tuang writings ruina aniu ta ganvsaekc kumna indicate swna bam e. Mi twn hei oja Singpoumei khou ai ruina kumna ganvsaekc thanlou nimei hei, kachang changna mipu paralyze swmeipu tuang, katuang paralyze swmei hei katuang paap paan rui tha. Kum e sa tei, asei aniu Christian panty khou lungc lun bammei, khuruna bammei, tabui tabui swna bammei, terminal sickness sang ram mak sini aniu kumna bammei guay hei, is it directly the result of sin? Paap tuang kaphi cho twmei twn tei, oja Singpoumei rui katuang idea kasaekc kumna share swlou khou se. Thuanc ku the, ai lat katina kum sa puni the. Kumna asei, aniu guay, mei tuang lam khou, Mark tuang lat bam khou, pakri theihmeipu ta tei, kapaap zaeng khou ruina, kakhou hei swnuhmei laguanglou bam the ta hei kumna Sabbath lesson theilayna tiilou bam the. Mei khou tei ai answer swna, first statement kumna answer swna sa key puni, mei tang tei atuang explanation ai kumna katina kum sa key puni. Khou hei Sabbath khou, Sabbath tuang thei duan khou hei kumna salou bammei hei, Ravguangc ruina maansei swmei ta damclou rap tu khou, swnuh nownianmei khat si damc kazauhloumei tei, ryanra suang duangna lungc kadu khang twmei hei Ravguangc tuang design twmei ruina kasiamhloumei khou khat si kazauh mak ge tei. Kummei sa tiki, mei kandih khou hei paap gut rap khou ruina swnuh ryanramei, naw swnuhmei twmei hei nai guang khwan e. Kum sw tina tabui cho sa tiki, aniu guay taw taw ryanra suang duangna swnuh ryanra bammei, swnuh nownian bammei kaguay hei paap zaeng rui the twmei number one thaylou khou, universal, mei nai kamei thaylou khang, mei hei paap zaeng rui the. Kumna aniu guay mei khou hei swnuh ryanra kai khou zaeng thekmei twmei hei laatow makna, chuzaenghmei panty hei laatow makna lungc bammei mpeyna nai the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay thaylou nimei thu, thow puni, zaeng thekmei kage naimei kaguay khou, hakchaeng tuang ryanramei kaguay, zaeng thekmei kage nai the, zaeng thek ni the. Hakchaeng pum hei swan kei bi ganv khou zaeng thekmei la ni the. Mei tana rap rauna aniu guay buak kian kakhat lang khou zaeng thekmei hei la ni the. Hakchaeng pum nawmei twmei hei makhan kan hei nai the. Taw za poukinina sa kan kumna katina khuru, piba, pisw twmei hei khat nai the. Mei ganv khou se aniu guay tabui talou tina sw ni twna kakhatmei ganv nai leng khou zaeng thekmei ganv khou. Kumna ki terminal sickness panty san san swnuhna bam nimei tuang layna, cardiac arrest kummei, heart attack kummei, hamei sa ta cancer kummei, tabui tabui panty nai san diabetes kummei kumna nawna bam khang di the twmei ganv khou, zaeng thek kaimei ganv khou maansei ruina heikumna kakhat ne, ai tabui ta lalou tina sw ni, tabui swlou tina sw ni twmei hei heikumna kakhan the. Kummei sa tiki atuang first statement khou ai salou kamei tei, Ravguangc na thu aniu guay ta paap makmei lulung khou kalun luina damclou kan katei heikumhmei khat si damc kazauhlou mak ge tiki, paap nai thau ra khou na swnuh ryanramei kan gutna lungc kazauh kan e twmei heikum salou ni the. Point khatna haplou datmei hei, mei tuan tei, kumna mei khou tei na aniu guay katuan kai khang maansei tuang lulung khou hei, maansei tuang nature, lungning wakhan khou hei tabui swna kakhan bo sa tiki, ramh khat khat suaimei pat the sa ta, thow rui cho taanmei, mei hei phu the. Maansei zam nature the mei ha. Kumna ki crime sa ta thu meicbu meicdawmei khat nai bam the sa ta, thow ruina meicbu meicdaw tuang cho, kamei khap dat nina de twmei hei maansei zam hownamei the. Maansei rui tanana practice sw bammei the taw taw. Kumna ki accident kummei kai the, gari accident kummei kai the sa ta, thow ruina accident tii pat tuang cho, police khou case file sw tuang ni, hamei ni meipu ta kaman khap dat khang ni twmei hei aniu guay heikumna phu the. Who did the mistake? Thow cho latmei twmei hei maansei tuang nature khou kumna phu the. Kumna ki mei tang tei na aniu guay thaylou nimei thu, khuay naimeipu ta phu pat bam tina, ta lalou kamei kabulou kamei kaguay ta thu gay dat puni da twmei question ni nai e. Thow paap zaeng i cho twna phu bam tina, mei kahi theihmeipu paap zaeng di the twna aniu guay phu patna kata sau bam sini, pakri theihmei ta gay dat puni da twmei zam question nai. Nang ai swnu nau niana bammei hei apaap zaeng the, kumna ni apui paap zaeng de, apu paap zaeng de twna aniu guay sana kumna kakaipouc bam thay bam ti sini, swnu nau nianmei gay dat puni da twmei question ke nai. Kummei sa tiki healing grace twmei khou zaengthekmei, tigayloumei tuang zaengthek phangmei kathu thowkai thu rina cho sa tiki good news. Mei kandih khou aniu guay swnu nau nianmei padik naina heikumna tat bam khwan sini gay liangmei cham khou thu tabui dai sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista na zaengthekmei nai. Kamei na tiilou e. Ryanra suang duang bam kadu, swnu nau nian bam kadu, thei theng khou zip bam kadu, pi sw bam kadu, kummei ki kachang kalingmei chuzaenghmei panty le zaengthekmei thu Jisu Khrista khou na ri de samei lat hei ai kum point share sw ni the, zap pukin na kagalou na tho. Thuanc ku the, niw evangelist Champoumei Daengmei ruina gayna aniu khang mi twn tei explain gayna swlou ku the. Kumna aniu tuang swnu guangmei kathuic, ryanra guangmei kathuic hei apaap zaeng rui the. Ramhmei tei mi hei nang tuang paap ling de, kumna mi tei mi hei kum guang khou ruina, hei kum tuang e tei twmei tuang lam ta aniu kumna details, mpeyna brief swna dui hak sini kumna kabi swmei lang ta salouna daina thuanc ku the. Kumna za Champoumei khou khat thanlou da nimei khat ruina, aniu ruina asei tuang lesson khou ta kumna zauc bi ganv khou Jisu Khrista ruina mi kandih khou ruanna tat bammei ganv khou swnu nau nianmei azu sawlun kan e. Mi kaguay ti hei kamei ruina sawlunmei ganv khou, e, ana pui le, ana pu le, nang tuang swnumei hei gay thu de, ai rui tigaylou thi de, suaihiamlou thi de twmei lat hei sa makmei hu khou, Your sins are forgiven. Nang paap guay kuaklou thi de, kumna nang thauna tat thu, sei khou rui paap taanc dat li tho twmei lat hei kamei kadi e. Mi tuang latkaeng hei thow kamei swnu nau nian bammei maansei khang khat ta nang paap kuaklou the twna samei hei, mpeyna appropriate sw mak ge aniu rui zaucloumei ganv khou. So question hei thu, tabui zaeng khou rui Jisu Khrista rui nang swnumei ta gay tho twna samei phaan khou nang paap kuaklou thi de twna sa tuang cho. Kum e sa tei mi nang paap kuaklou thi de twna samei le taw ai rui kahu khou than kummei tuang question. Paralyze theihmei pu, paralyze now bammei pu kapaap zaeng khou rui de samei tei rui nang akumna relate zay kahulou nuh bo, za Champoumei tina explain swlou zauc. Mpeyna daina thuanc ku the, aniu guay tina kumna zauc kei khou. Maansei swmei hei swnu nau nian kei the sa tei, swnumei ta tigay khang twmei English khou sa tei symptoms ni, symptoms ta tii mak khang twmei hei maansei zam treatment the, maansei ruina tigaymei lun luang khou the. Taw hei aniu guay siansw pi ba, hamhmei sa tei khu nau nianna bammei, hamhmei sa tei tabui tabui kumna nau pi ganv khou swnumei ta tei tigay khang twmei hei maansei zam number one. Aniu guayna taanvmei zam taanv bam sw bam khwan e. Doctor ni kan du tabui tabui ni bam kan du pi sw the ta pi swmei ta tigay khang pu ti e. Bung sw the sa ta bung swmei ta tigay khang pu ti e. Kummei sa ki aniu guay kakhat nimei thu bung swmei hei thowkai thu ruina gang tuang cho, kabangdi kung khou rui gang tuang cho twmei hei phu pat hei khang kage nai bam e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina thu tabui sw bo sa ki, maansei nunc swnu nau nianna bammei ta ti hei nang swnumei gay thu de ta sa mak ngana ki nang paap kuaklou thi de twmei khou tabui sw ta cho ki Poubauhmei Jisu hei kabangbi kamaanpui thu kaikut di tei. Mei khou zauc khou, aniu guay katina kum zauc khay khay khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina kamaanpui kaikutmei khou tabui sw cho ki, sw pat pat dat mak kadu khang. Heikumhmei panty ta lungclou dat mak kadu khang. Kandih khou thu swnu nau nianna kumna siansw pi bammei kathu nai bam pung di the. Kummei sa ki ai khat daw sa kamei ta kumna ryanra zaeng si bam khwan sini thu kachang kalingmei chuzaenghmei panty le zaengthekmei kathu Jisu khou nai e samei ta. Mei twn ta tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina zay guanglou khang twna kamei na mpeyna karamna swnu nau nianmei nunc ta kamei tigay khwan e. Tigaymei tei kapaeng khou hakchaeng tuang pumc swnumei ta na hamh mak ngana ki kabangbi thowkai thu cho, kamaanpui thowkai thu cho twmei twn ta kaikuat ka the. Asei paralyze swmeipu, pakri theihmeipu zam pari ta aniu guay tina zauc khay khay khou. Asei Sabbath lesson khou ni heikumna hylou bam khwan e. Kamei hei pakri theina tat dat ngam mana, heikumna swnu nau nianna kamei bam the twmei aniu guay thay the. Kamei ni thay the, kakai kakhutmei kaguay ni thay the, Poubauhmei Jisu Khrista ni thay the. Kummei sa ki meipu khou tei rav khat khat gaymei nai khwan e. Mei kathu tabui sw bo sa ki, hakchaeng tuang swnu nau nianmei ta khang suang, kamei pakri thei bammei ta khang suang, kakhou khat gaymei khou tabui sw ki, Poubauhmei Jisu Khrista rui kanhei kakhou kiang riang mari mata tei gat bammei ta kamei mpeyna feel sw thi tei, kalungning khou kakhan pat thi tei. Kumna ki Poubauhmei Jisu Khrista rui anhei kakhou kiang riang hei diang sia siana mari mata hei zianmei, mari mata mak bammei hei tabui sw tina chu ni twmei hei kakhou puat hei dai riang ni tei kapek ri theihmei khang suang. Kum sw tina, Poubauhmei Jisu Khrista na tabui sw bo ke, nang paap kuaklou thi de, kachang kalingmei, zaengthekmei, bumaengh panty khou naw bammei ta tigayloumei, Poubauhmei Jisu Khrista na tiilou tuang e tei. Kum sw tina, thow puni, mei khou ta add swlou khang, hakchaeng tuang leina azuh nawna bam khwan sini, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay thu hakchaeng tuang swnuhmei ta thu phungcna kumna neihlana phungc tat kani de. Kummei sa ke, Poubauhmei Jisu Khrista rui Ravguangc le kanei kakhou mari mata makmei tuang puat hei ta thu phungc ngam ni tu hamh mak ge kum sw tina, mei ta tei phungc taw gu do khang, Poubauhmei Jisu Khrista mei phungc bammei ta tei lagatlou khang ta Jisu Khrista rui na nang paap kuaklou thi de sa tuang khwan e. Point khatna add swlou ta kumna luailou kani the. Maansei khou hei lat samei hei mpeyna chiu e, very cheap, kaman mpeyna huang e. Kummei sa ki, for God it is very costly. Ravguangc khou thu kaman sarin rang kung kung e tei. Lat samei hei tabui swn cho ki, it has life, panty nai twna Ravguangc lat sa pat khou kaman kung bammei khou. Genesis chapter 1 thau reymei tuang, chapter 1 khou aniu guay pandu khat khou kum pa kai pi ganv khou, lat sa pat rap ta panty nai rap, nai rap nai Ravguangc khou. Kum sw tina Ravguangc tuang lat kaguay hei kaman kung e. Kamei rui na sa pat kamei lat tei nang paap kuaklou thi de twmei ke sarin ti ram kung kukmei lat e samei kum salou ni the. Thangc ku the. Okay, mi tuang bam khou za Gideon tina comment swlou nina bam e, za Gideon kumna salou nu the. Comment thu ram mak khe ti question khat thalou nina the. Anu ai khou zauc kai kang khou, mei chuan saimeipu kaphay kabaanv chuan saimeipu tei Jisu Khrista rui kuaklou kan e. Kumna kuakloumei tuang taanv duan hei mik rui thu, kuakloumei twmei hei mik rui howmei puat thu ram mak khe. Tiki kaman mpeyna kung e tw the. Kumna kuakloumei man hei Jisu Khrista tuang panty khwan the. Kapanty nganvna tiilou kan the, kuakloumei tuang man e mi hei, kuaklou pi zaeng rui kapanty man tuang e. Kumna ai rui than nimei thu, asei aniu guay ni maansei ganv khat tu kuak pi ganv khou, aniu guay khou ni kaman tii ni tuang cho. Tabui tuang sacrifice aniu guay ni sw puni bo. Kummei thei Jisu Khrista rui swlou ngam ka the aniu guay sw khang ramh mak kha. Maansei aniu guay kau khou thu kuak karimei thu nai pat tina, taanc pat thu tw bam tina. Ganv khat tu kuak pi ganv khou ai chumhmeipu rui kuak pi ganv khou akhou tabui man la puni bo. Okay. Question thukmei gut tan the de, tau hei theological hek tina gut tana the. Za, nunc guay panelist dungc bammei guay tabui sadawlou nimei nai bo. Okay, oja kei tau lung. Oja tuang Gideon tuang lat bam tei kathuk peyna nai e. Ai ni mei ta than khou ni ta thu bam tuang e. Ti gandai ta rui than rey kan the. Gay the. Jisu Khrista rui na Ravguangc rui kaman ti e, kuakloumei tuang value tei kapan ti e twna sa kan the. Asei aniu guay khat le khat kuak kari khang kian kaman nai bo. Paisa hamh mak bam nuh e tiki asei aniu guay khou kian kaman samei khou nang tuang ego sacrifice sw kaimei. Nang chumh di ke twna khuang bammei rui na, nang hei tuang relationship zay bak nuh e. Nang chumh di ke twmei hei rui na. Mei tei nang rui na liu kailoumei hei, kaman paisa liu ngammei tuang peng thang de. Ravguangc Jisu Khrista kian, Ravguangc na de, ramh damhmeipu de, kamuang khou creative ngam nameipu de. Kum e ti Paul rui na, Jisu Khrista tuang nature nangniw guay khou nai u de twna sa khwan e. Ravguangc na tei maansei swna liu kailou e, anunc guay ta zay kau thaulou nuh kha. Mei manna the kuang liangmei, laanhmeipu ta zay kau thaulou dat nganv ke, anhei Ravguangc na sw cham khang twmei hei, aniu guay liu kailoumei, mei hei kaman kuang liang e, twna ai salou ni e, thuanc ku e. Okay, thuanc ku the, oja evangelist kei tau lung rui na. Aniu tuang kuakloumei tuang kaman khou thu tabui cho tiki humble, humility liu kailoumei. Anak tu rui sa o twna sa e sa tei. Aniu ganv khat ta kuakloumei tuang Jisu Khrista thu kapanty tiilou the, aniu thu panty tii ngam mak khe. Kummei tiki akhou sa o sa e tei thu, ai rui ningmei swna thu, mi twn kuakloumei tuang kaman twmei hei. Oja kei tau lung le, ai ni cham bam huay the, alungning khou kumna ningna bam tuang the. Atuang motto kumna ai ningna bam e, Christianity is all about humbleness, liu kaimei de twmei ai kumna lai. Kumna mi ti kuang e na ning e, kumna oja Champoumei ni, nang tuang answer lungc khou guang tuang tina tabui, tina sadawlou nimei nai tei kumna salou nu e. Lat add sw thuang thu mak khe, mei twn ta di the. Kumna, tina add swlou nimei khou tabui cho sa tiki, kuakloumei man hei mpeyna kungna Ravguangc khou kapanty tii patlouna kuaklou kan the. Kum sina, aniu guay ke panty tii pat mak tho, aniu guay self sacrifice swlou kamei tei. Meic kai rammei na mpeyna talan ganglou sini. Aniu guayna kuak ngammei tei. It is divine, moreover. Ravguangc khou ruina guang tuang e twmei kan thay khoumei ha. Ni, kummei zaeng khou ruina, khat le khat ta kuak karimei hei kan Ravguangc khou ruina guang tu zaeng khou ruina, mei ta tei, aniu guay liu kaimei khou ku ni nai bam the, kumna ki self, ego ta cut down swmei khou ta kan nai bam the, samei la hei kum salou ni the, thangc ku the. Okay, Oja Gideon, kamei rui lat than than tuang twna kakhou, lat daw ni nai bam nu the, kumna king zauc khou. Gay hak, gay hakmei point ni sa kei ka the, Oja Champou khou kian, Oja Puking khou kian, Oja Gitoulung khou kian. Kumna, aniu guay ruina kuaklou pi ganv khou, ramh khat thu maan bam the. Aniu kaipouc, aniu ta kanloumeipu, Jisu Khrista ruina kuaklou pi ganv khou, kapanty maan kamei kumna, tingkauh tuang lan daic liangmei, kamei kumna kauh dai mak khe, maan kan e aniu ta kuaklou khou ruina. Aniu cham ni, aniu ganv khang khat tu kuaklou ganv khou ramh khat thu maan bam ni the. Gayranmei gang dat khang. Jisu Khrista rui aniu ta kuaklou ganv khou kapanty maan kan e tiki, aniu guay le kamei le na kariu dat nuh khang. Gayranmei ta guang kan e, kumna aniu guay ni, aniu ruprian ta kuak pi ganv khou aniu khou ramh khat thu maan bam the. Kum e tiki mei tei gayran dat khang de twmei ta aniu guay ning khang the. Jisu Khrista rui aniu kuaklou pi ganv khou kamei le na kingriang gayna phang dat kakumna, aniu kak khou ni ganv khat tu kuaklou ganv khou aniu guay tuang puat thu maan bam ni the. Taw sa kei kakumna ego, aniu guay tuang oja sa kumna, aniu guay khou daih riu swmei. Mei hei thu maan kei khang ge nai the, mei peng thang physical khou, how towmei tuang puat khou sai thei, kheiliak nai khou rapmei. Tabui tabui tuang puat bam puni, lanmeipu ruina nang tuang gari sw tuailou the tu ru khou, kum mak ge tu the gari hamh mak puni, nang kaimei masei nunc guay ta sw kasilou the tu ru khou, mei kasiloumei ta swna thu, gang thui thik thina gang da ngam tram khe, nang rui kuaklou pi ganv khou mei guay tuang man tei ni la mak thau kan the, kum khou nang khou thu maanmei nai puni, maanmei nai bam khwan sini, gayranmei kingriang khou guang dat puni e twna kum salou ni e. Kumna kuakloumei hei kaman nai de, kuakloumeipu khou maan puni, tiki gayranmei kingriang tei gang dat puni twna kum salou ni e. Okay. Oja Gitoulung. Ai la than khatna thanlou ni ne. Jisu Khrista ruina pakri theihmeipu tei tigaymei ganv khou nang paap kuaklou thi de. Oja Champouhmei tuang lat tei Jisu Khrista ruina kapaap kuaklou thi de twmei hei katuang kamaan kai kut tangna laganv thuak pri rilou khang katuang e twna kamei sa pat kan e. Jisu Khrista ruina kamaan kai kuat ganvna laganvlou ka the twmei tu ruina panty sansaeng lifelong healing guarantee sw bo. Okay, a very good question, very practical question. Oja Champouhmei, nang tuang lat daw khou tei question mpeyna nai bam the, nang ni niw than dat nuh de tiki taw dawlou kham di tho. Mei khou hei, aniu guay sa khou sa ta, once saved, always saved twmei hei thu gamv khang kazi the. Kummei zaeng khou ruina, mei ta thu, aniu guay khou thu, lan the twmei hei nai bam the. Kummei zaeng khou ruina, aniu guay khou, taw kamaanpui kabangbi ta, kathang ganlouna, heikumna sw dat mak khang, twmei ganv khou hei. Tabui cho sa tiki, we have freedom of choice. Maansei swna thu, paap mak kang khou phou freedom of choice nai. Maansei ta aniu guay paap nai tamei tang phou freedom of choice nai bam tuang ni the. Kummei zaeng khou na Ravguangc e na, hei ta kum sw dat mak khang kabangbi nang hei swnuhlou kummei, pakri theihmei hei, hei kum sw khou e, hamei sa ta nang relationship Ravguangc e ta, Poubauhmei Jisu Khrista hei ta, kiang riang makmei, hei kum sw khou e de twna, laganlou tamei tang se, kamei ruina, in the same path, if he trod again, kamei tat kaluai dat ta thu, I think he will get the same sickness again, or another severe one. Mei ta khang suang, siranmei zam keng gang dat nuhmei zam puen ni nai bam e. Atuang wakhan khou swna. Kumna ki, kamei laganloumei ta kian, tabui sa ni cho appreciate swna, thuanc kuna, thayna, tat bam khang nai e, samei la hei keng kum salou ni e. Oja thau na point se, add sw nimei nai keng kum sw da ro. Okay. Daina thuanc ku the, oja Sampoumei ruina gayna kumna dawlou za ka the, kumna ai ni tina sa suklou nimei, aniu Ruth kamaan kui kabangbi ta kaina laganloumei twmei khou, aram thaylou khou swna, aniu ruina kumna Bible kumna zauc guangmei ganv khou, paap tuang taanv phi zaeng rui aniu khou ryanramei suang duang, swnuh now nianmei theihmei swmei guang tuang the. Kum twna Ruth khou ta phu lana kan Ravguangc ruina laganloumei khou thu tabui cho tiki, nang mei sei sw now bammei hei, guay nang tu ma zang ma lou khou rui bam nuh e, puan dui khou rui bam nuh e tiki, kachang kaling thu paap khou rui guang tuang e, kumna nang paap tei kuaklou rey ni ta tuang de tiki, mei kuakloumei tu ruina lifetime guarantee the ta tuang thu ram mak ge. Twmei hei ai ni kumna duina salou ni the. Gay de kum tei thu ntaw hei, oja ki tawlou lat ni. Okay. Oja ki tawlou ni tina, okay, kakhou nai bam the salou tho. Jisu Khrista ruina tigaymei ganv khou meipu tuang instant thow duak khou swna thu kamei sa pat tuang ai chulou mak ge, I mean, Bible khou howlou mak ge tiki, tigaymei baihmei nunc guay khou nang ta tigaylou thi de, kum nga lake tatna paap taanv han de ri thi de twna sa khwan e. Go and sin no more. Nang taanc kaluai de ri se tha, simei guang dat nuh e de twmei salou khwan e. Paap kuaklou the twmei ruina nang ta paap taanv khang hamh the, nang tuang lifestyle any taanc nuh the twmei tuang guarantee mak ge. Taanc kaluai de ri the, gang dat pun de twmei tang sa towlou ni ne, thuanc ku the. Okay, thuanc ku the. Aniu mei twn ta mpeyna kumna gayna kumna daw suina dawlou the, mpeyna kage naimei question the, aniu understand swlou khang gay hak the. Oja Solomon, Evangelist Solomon ta ni welcome sw e. Daina thuanc ku the kazauhloumei khang ta. Kumna ntaw thu, oja ki tawlou, oja Sampoumei khou lat than kum than bammei zaeng ai nang khou than kadat dat pun the taw thu oja ki tawlou khou ni. Oja ki tawlou khou ai lat than akhat, okay, oja Solomon ni comment tina swlou ni sai salou tho. Mei twn ta Jisu rui mansei ta kuaklou paan khou ruina kamei now khat kapanty maan kan e. Kapanty tei maan kan e twna samei tei. Kumna ki taw asa aniu guay, kumna ki kamei kuaklou pui paan khou ruina mansei nunc ta, sw bammei nu bammei nunc ta kuaklou pui paan khou rui ringhmei panty thu laa dat kanina. Kummei kum pui zaeng khou ruina asa aniu guay, aniu mansei swna bammei guay kia, aniu guay rui kuak pui kai khou mansei ta kannamei ram kuak ti, kuak changmei lak ti, ram kuak ti kuak khang kage nai. Tu tuang e, ai samei ruina, Jisu ruina kuaklou pui ganv khou mansei ring ta kanina, sumei nuhmei ti gay ta kanina, mei ta kumna aniu guay ram kuak kian, kuak thu kuak the ku, now kha aniu guay ta taanv khuailou, kuak thu kuaklou tuang, kumna ki zam hak thu ta dat ka tuang, mei ram kuak tei sei khat khat sw bammei na, tii kazamlou laki kuaklou the tu ki lung padakna thu ta dat ka tuang, mei ram kuak tei sei daw kuakmei kumna, mei ram kuak tei thu Khristianmei tuang, Jisu Khrista tuang ram kuak hamhmei twna ai tu sa ni e. Kumna aniu guay kuak the tu ti thu, ganv khat ta kabu bammei ta, sw bammei nu bammei ta, gay nu gay, ti gaymei ram kuak ti kuak khang e. Kumna guay maan puni kuak kani ti thu, cha Gideon ruina, aniu guay kuak kani ti thu aniu guay khou ruina ram maan puni samei ta, kuaklou kan khou aniu guay zauc simei nai puni. Akum tei sini mansei nunc ruina, meic kai lam sw ngam ti makna, swan tina, lat sa ngam ti makna kuaklou tuang the mei, aniu guay ta accuse sw gang dat puni he. Nang kuaklou kan khou, zian changna kuaklou kan khou, kumna nga laki, nang now kha, nang zam thu mhan chang pan the. Nang ta mansei nunc ruina now khat mei tei kumna ki, baihmei Khristian hei thu, bumaeng hei thu, mei tei ruina mhanmei tei ruina gayranv khang dina, bumaeng hei thu, Jisu Khrista kapanty mhan kakhou ruina gayranvmei phangmei tei kumna aniu guay ke, mei ta Jisu Khrista kumna ramh kaguayna tei mhan bam sini gayranv khang de twna aniu guay laa rou e tei gay chui puni twmei tei ai kum salou ni nai. Thuanc ku the. Okay, thuanc ku the. Za Solomon rui ni gayna kumna add swlou the. Aniu ram kuak hei genuine sw ni tuang e ta tuang the. Daina thuanc ku the. Za Gaytawlung, aniu evangelist Gaytawlung khou kumna ai lat than khatna thanlou ni e. Ravguangc khou aniu rui laatowmei tuang grace zaeng swmei twmei hei is not one time event. Kaganv khatna khou phangmei tu ruina tingsaeng zaeng khang kumna nai ra. Khra dou, za Sampaumei ruina sa tow khat twmei ta once saved, always saved twmei ta ram mak ge. Asei, ai ta nang rui ni khra dou than ka the, mi lat than khak tei nang khou kumna rebound guang dat tuang kum tuang the. Asei hei ai Jisu khou laatowmei hei ruina, kumna nthuan ni daw nei ni kumna laatow zut pan the ta tuang ram mak ge. Mei hei tu lifelong process de twmei na khou hei kumna sei tuang lesson rui ni ta point swlou e. Mi twn hei nang ruina tabui idea, ram tei nang tuang comment, tabui nang share swlou ni bo za kei towlou. Gay the. Ai kumna duina salou zauh khang the. Ravguangc khou zaengthekmei twmei hei, neih khat ai zaeng Ravguangc khou kuakloumei gang laatowlou rapmei tei panty sansaeng kum zaengthekna rey rey katuak katitmei nai dat ma, kalulung khou twn tei huang mana bam kan the twmei one time event tham mak ge. Anunc guay pary khou swna zauh khang, Elijah tuang pary khou zay khenna heikumna zay zauc khou, Elijah ruina Ravguangc khou ruina kamei pakdu ta khwan e. Tabui swna tiki Jezebel ruina kata swluai khang threaten swmei ganv khou, heikum swmei ganv khou kamei rui pakdu ta khwan e. Ryanra the, kamei rui zaengthekmei laatow mana, lung ryanrana bakmei ruina kum bam pi ganv khou, Ravguangc khou kamei ruina zaengthekmei laatow kan e. Mei zaengthekmei laatowlou kanmei khou tei ruina luai the twmei, mei zaengthekmei laatowlou rap tei healing process kahow thau e twna sa khwan e. Mei healing process kahow thau pi ganv khou, nang ruina ning kaguaklou kamei nunc guay ta rha pat khang kage nai. Anunc guay tuang panty ta piu kasi bammei tuang nature guay ta kheiliak guay ta laganv khang kage nai. Anunc guay, zauc tiu, BP hypertension, BP kauhmei tuang leina hei kaling thai tei thu, karhik naimei tuang leina hamh mak ge. Anunc guay ruina taanv nimei, taanv lak nimei ta tow hianlou tuang e. Gari khou sa tha park sw nimei bam twn ta kha mana thau hianlou kum tuang e. Mei bam khou ta ding tan tan nganv laki ai permanent gayna bam ni samei tei nuh mak ge. Bak han gang khang kage nai. Mei tu kumna anunc guay tat lan swan lanlou kamei khou ta ruina han gang dat khang. Kumna Jisu Khrista ruina kadaeng khou gangna zaengthekmei laatow kamei, kuakloumei, tigaymei laatow kamei nunc ta tatna paap sw dat rui thu de twna sa kanmei ta, mei tuang nature ta huang khang kage nai twna ai sa kuatlou ni e tuang. Okay, kumna Jisu Khrista khou aniu ruina zaeng swmei laatowmei twmei hei, mi hei one time event ram mak ge. Panty khou phanglou riang guatmei tei rui phang zut khang ram mak ge. Tiki khra tu aniu za champouhmei rui ni sa kan the. Aniu khou freedom of choice twmei hei nai bi zaeng khou ruina aniu paap taanv dat ni, rammei sa ta mi tuang zaeng swmei tei tingsaeng zaeng laa bam ni, twmei hei nang anei baanc khou e katuang e. Ravguangc le tiiloumei khou tu nguay, nang rui laalou e sa ta panty khang di themei tei kalay dat mak khe Ravguangc rui tiiloumei thu tiki. Ramh guayna depend swmei hei anei khou depend sw the twmei tei kumna how the. Daina thuanc ku the, latdaw gayna kumna dawloumei khang tu, okay, sa kuatlou dat nimei nai tei kumna salou dat nuh e. Ai lat than thanlou ni e. Ataw bam bammei panelist kaguayna khou, Jisu Khrista mei kandih khou bam pi ganv khou, pakri theihmeipu hei kapaap rui ding thini, karana kata kan kakhatlouna ning ngam makmei azuh nai e. Ryanra sangduangmei nai pi ganv kamei pakri thei the. Tigaymeipu Jisu Khrista tuang cham sw e tei kamei tat ngam mak e. Karupmei nunc guay kan Jisu Khrista tigaymeipu ta bam the twmei ta thay pi ganv khou, mei daeng khou tat pi ganv khou na rui gay khang di the twmei kaniw thay kan e. Kapammei nunc guay rui duanglouna Jisu Khrista daeng khou tiguanglouna tigay kan e. Ataw lat than ruina aniu guay pang khou asei Jisu tigaymeipu hei bam mak ge physically. Asei nawmeipu azuh nai e. Katuang nawmei hei tigay pui bam phu tow thay mana, ku liang liangna, nawmei laeng khou ning ngam makmei rui padikna bammei nunc guay ta, asmei pakri theihmeipu tuang ziap nunc kumna anunc guay tukumhmei tuang thiak khou talou nuh pu tuang nai bo. Okay, a very practical question. Jisu Khrista ganv khou pakri theihmeipu ta karana rui tat ngam mak khe tiki, kapammei guay ruipu, kaikhwanmei ruipu, riangluai ruipu kata phungc guanglouna kaiting phou ra patna kata tigay khang kalamlou kan e. In the same way, mi tei kumna asei asei ni aniu pum gay zay gayna bammei rui aniu kaigeylou ningmei, aniu kiang riang khou swnu now nian bammei guay, bumaengh khou thei bammei guay, haksaeng khou ryanra bammei guay ta akumna aniu tatna kha nina cho twmei tuang lat than e. Mi twn ti hei, thow kamei tina salou nimei nai bo. In a very practical swna aniu taanc pat nuhmei tuang kadam. Okay, oja Sampoumei. Na kum share sw rong the. Mei tu tabui cho sa tiki, first, tigaymei lan himeipu tei, swnu now nian bampu tei kakhou willingness khat pat pi tei, ai gay ni chang ring e twmei hei. Kumna, Asei za ki taw long sa kai kan kumna katuang point kata tina hei kummei zam ai haplou nimei nai. Mei tuang khou tabui sw bo sa ki, Ravguangc e na aniu khou khwan launa sa gangmei ta tei ti king ni tei, king du nimei kahaw e tei. Kummei zaeng khou na aniu guay mei khwan ta tei king khang kage nai. Mei khwan tei king ka the sa ta, ai taw sa bang e swnu nau nian nei mansei tei. Meipu tei na king ana ki, heikumna nai ding e, Ravguangc na tigaylou ngammei tuang nai ding e, ai gay ni ding e twmei tuang willingness khat swnu nau nian na zip bammeipu khou tei, kalung ngam mak bammeipu khou tei kalung hing khou kummei wa khan khat tei khang nai the. Kummei sa thei, then comes another step, next step khou pat danmei thu tabui sw bo sa ke, nang ai taw aniu guay phuamling swna bammei tuang kathau khou hei ta hamhna cho twmei lat ni ai kum salou ni e. Phuamling akhat swna aniu guayna heikumna bam ngana ki, swnu nau nian na ryanra suang duangna bammei guay ta khou aniu guay zay thau khalou ta tei khang hamhna cho, kalum kani bam khang hamhna cho, mei hei in a very practical way, mpeyna taanc pat nuhmei tuang luan khou phuamling na talou nimei zam taanv hamhna cho samei la hei kum salou ni e. Mei khou hei church board kadai swna, workers, church board, church leader khou hei ganvsw ganvthau nunc kaguay hei very practical swna ta kai khang nai. Mei rui na younger generation nunc khou, youth khou ni cham dat khang, children class nunc khou ni cham dat khang, mathang mathang khou heikumhmei khat khat ta kha karimei zam taanv hei practical level khou heikumna phuamling heikumna ta ni tuang i de, ganvsw ganvthau kan galau kan twmei hei chamlou khang nai e sam ta kum salou ni e. We are responsible. Mei tei practical swna aniu guay thay khang nai e twmei tei, mei twn tei the ai taw sa nimei. Mei twn tei kadai swna workers nunc aniu guay thay khang nai e. Sw nuhmei nai bammei kaikhunc khou tei, nang thaymei kamv, ai thaymei kamv, aniu guay tatlou khang kagi nai e. Ata kawmei cho, meic kai ram sw bammei tu e. Ui, ai uza bam de ke, ata kaw mak ke, twmei zam nai bam, nai bammei ku ni nai, anunc guay kathum mak e tw bammei ke, mei twn tei aniu guay practical sw bammei, sw bam the twna zing bam ni, gaanv bam ni, aniu guay tat thau pui kathau nai mei ta. Kum nga liki, meic kai suang duang bam the tu e tiki, oi, hei ta sa towmei cho ni, as a worker, worker khat swna mei ti kum bammei ti thu aniu guay khou ruina examples la nuhmei tuang workers hamh mak puni twmei ti ai kum salou ni e. Kum ti aniu guay hei, aniu guay ta mpeyna zauc bammei nai. Aniu guay ta zauc riu, aniu guay ni lung khatmei de tiki ti nuh makmei, zauc mak tina nuh makmei tuang thina. Pastor nunc phau si kum ta sw bam mak ki, evangelist nunc phau si gang nu ai kum bam mak ki ti. Mei ti mpeyna nai bi zaeng khou rui aniu guay workers, specially workers hei aniu guay rui swna tat bam nga liki nang nu keng kum mu de tw pukau tu tu aniu guay la ti la puni kum nga liki na, ai, tu tu ai tiki, pau tu tu ai tiki, ai, kaw mak ke ni, meic kai lung khat bammei tu ai tiki, o, chu tu chu ai tiki, ai ta sa taw sa. Kummei twn tei zing ni, gaanv bam ni, sw bammei tu e, hei bammei tu e, kabu bammei tu e, kum bammei tu e, tu aniu guay tat lana la karumlou khang, tat lana seba swlou khang twmei aniu guay kadai swna workers thau e twmei ni ai kum salou ni e, thank you the. Evangelist Lomon rui gayna kumna idea share swlou the. Gay the kumna taw thu, Oja Gideon khra tu question mpeyna than the, kumna ai taw kakhou than dat ra khou, karana than bam nuh mak khe, aniu ni kum kasei than gu khang the, kumna Oja Gideon khou ai thanlou nimei hei, question khat kanei nai e, mi hei reymei khou. Elijah ruina, Ravguangc mha khou ruina, Elijah run from God, Ravguangc khou rui kamei pak ta ka the twna sa e. Kamei pak ta kan e, dup ta kan e, thei ping pi zaeng khou rui, tabui tabui sw ping pi zaeng khou ruina. Mi hei atuang lat than swna tu very basic and simple question swna ai thanlou nimei hei. Elijah rui pak ta kamei hei, kamei thei pingna dupna pak ta kamei hei, is it, mi hei karana tuang choice ni ra, mi tei Ravguangc ruina ni nuhloumei bangc khou kamei pak ta tuang de, asei tuang lesson ruina aniu khou daina chin bammei tu kumna chin bo tiki, Elijah ran from God, Ravguangc rui kamei pak ta ka the twna kumna sa e. Mi tuang de tina clarify swlou o, aniu khou doubt nai e. Kumna akhat da ruina depression, lung bakmei, lung kung naina mei hei aniu khou si tiangmei tuang leina the, gay da ngam makmei tuang leina the twna sa e. Mi khou rui duak pat nuh khang tabui suggestion swlou ni bo, point khat naina mpeyna brief swna nang salou zau, Oja Gideon. Gay the, thuanc ku hak the, lat than gay gaymei tiilou bam the. Elijah ruina Ravguangc khou rui thu pak ta tuang hamh mak tuang. Elijah rui pak ta bammei tu tabui sw bo tiki, Jezebel khou rui pak ta tuang e na Elijah ha. Queen Jezebel kamei hei ti tan bhaumei akhat swna, maansei nunc guay hu khou, kummei thei, maansei Baal tuang rav kalummei, ramun dinhmei, Baal tuang ramun dinhmei amu nunc guay ta ru khou, phey padeih ringu nunc guay ma khou, Israelmei mei kaguay ma khou karana khwan se Ravguangc khang ding pat ngammei ku de tiki. Takum kan bo. Kamei rui na talou kamei guay taw khalou kanang sa kei kamei depression lung ryanramei tu ni kau karu dat kan the kau hoi. Mei tuang guay ta kamei rui na karana ding ngamna ding bam khwan sini. Ataw thu mei tuang Carmel chingbut khou tei kamei rui talou kamei maansei suruaimei tini kabaanc khou ni kazauh kan the. Aniu guay rui na, reymei guangc nunc, ruh ta sat khou tei pa kei the, mei tuang para ta pa kei the, aniu guay how the. Kabaanc kahak ni danluai kazauh the, mei tuang kaguay ta kamei rui talou kamei kaguay ta khatna taw thu. Kakhou latpouh gang thi si. Lema pui Jezebel rui na latpouh gang thi si, nang ta swluai puni. Atuang amu nunc guay ta swluaimei ta, ai rui nang ta swluaimei thei. Rav rui na ata hei suang hianmei sw kan du twmei tuang lat khou tei, mei tuang lat khou tei kinglou ngal laki, Ravguangc khou guang mak tuang. Elijah rui na, nang aniu guay tuang panty khou ni mei kumhmei tuang ryanra suangduangmei kasek guang pi ganv khou, kading khou Ravguangc ta tat mak ge tu thei mei kumhmei tuang kaganv ta aniu guay ni ariu nuh e. Elijah rui na Ravguangc khou tat tat tana bam tuang khwan ni thu, Elijah rui na mahai phou Ravguangc ta kasuna kathang keimei pu de. Kum bam khwan sini kamei rui na Ravguangc ta lou mana, karana tuang mik zuat khou, karana tuang ningting khou tarap ta suai kan the. Proverbs chapter 3, verse 5 akhatni verse 7 khou tei zauc e thei, aniu guay how e. Nang rana nang ningting khou, nang rana nang mik zuat khou ngang riu tui ne. Ki verse 6 tei, latku din kathumh tuang saruk tei, ramh lam kathuina khou Ravguangc khou guang thu de tu the ne. Kum thei tatnamei chaeng dilou ni tu e. Hei na ramh mana, latku din ruh padeih tuang ruh kanei khou, aniu guay tuang ningmei tei sum the na tat kang khou theihmei chaeng zaylou nina. Kumna Elijah kian kum kan tha taw tho. Kamei ningmei chaeng khou tat kan the Ravguangc khou nei mana. Kum laki Ravguangc ta khat sin hei ni hei mak tiki, Ravguangc khou neimei ganv khou tabui sa bo, dui ngatmei ravsuai ta kamei nei katuang. Ata swluailou chu da. Twmei tuang lungning dina, mathangmei khou ni kum pat ne ki, mei tuang ravsuai ta kamei suai kanina. Kalung ryanramei rui padik katuang. Kumna Elijah kamei pak ta bammei Ravguangc khou rui thu pak ta tuang mak ge. Kandihmei, nsuan nbingmei, lemapui, Jezebel khou rui na kamei pak ta tuang e, theiping pi zaeng khou rui na, theiping pi zaeng khou rui thei khang sw ta katuang. Mei hei na aniu guay thaylou khang ge nai the, kumna depression lung ryanramei samei hei, lwmmei gay khou rui ni ramh mak ge. Lung ryanramei samei hei, lwmmei khou champion tatmei, lwmmei khou kazanc tatmei, aniu guay pupouc Abraham, lung ryanramei rui depression nai kan de kamei. Ravguangc rui na kana mpouh akhat tamei Isaac ta swluai thu twpui ganv khou kalung sarin param bak bak kan de kamei. Lung ryanramei hei paap ramh mak ge. Tiki lung ryanra bam khwan sini Ravguangc khou tigu kan ni thu paap ramh mak khe, ki lung ryanrana, lung ryanramei tu ngamlou pi ganv khou paap khou tu zay keylou puni. Mei hei na aniu guay muh mak khang the. Kumpui zaeng khou rui na, lung ryanramei samei aniu guay tuang panty lulung panty khou thouduak kasek pat pi ganv khou, ramh mung kasek pat pi ganv khou, kaikhutmei ziandiakmei mak pi ganv khou, kumhmei thei ryanra suangduangmei kai pi ganv khou, lung ryanramei hei nang aniu guay khou maansei sw pi zaeng khou guang kan ni de. Paap kandih sw pi zaeng khou rui na, lung ryanra nimei puat ti guang bammei zaeng khou rui na, mei puat rui na Seitaan rui kadaw samei lana nang aniu guay ta paap bam ni ti kai khang sw puni. Mei zaeng khou rui na aniu guay sariak khang nai. Philippians 4:4 khou, kaganv kathuina khou neihlau tu the, kum laki, reymei Thessalonica 5 tuang 16 khou ni, rejoice evermore, rejoice always, kaganv kathuina khou neihlau tu the, neihla o twna sa bam khwan si, neihla ngam makmei ganv nai, tabui zaeng khou rui na, mei kumhmei tuang thouduak guay tu rui na, pat bammei tuang thouduak guay tu rui na, tiki Ravguangc khou guanglou e tui thu, mei guay ta gay ni tuang, gay ra nimei nai pun de twmei tuang, lwm gaymei, diu gaymei, hope ta tiilou laki nang aniu guay ta swmlou dat pi zaeng khou rui na, Ravguangc khou guang ngam tuang e twna kum salou ni e. Za Sampoumei, tina comment swlou nina bam e, Za Sampoumei. Sabung Gideon zam. Comment khou kamei na summarize sw kei kamei kata ai laa towmei khat nai. Mei pueng thu tabui cho sa tiki, Elijah hei kalung ryanra kai pi ganv khou, kamei tatlou pi bam thay mana, talou khang thay mak bam pi ganv khou, kamei paklou ni pui bam khou pak mak na ki, kuhakmei thu pak khou rui na kamei ryanra na nai kan e. Kum sw tina, houkin sa kamei zam pueng kata, Ravguangc khou rui na pak du tei kan the tei pun, Twn ta tina gang nung khou tabui cho ki, Ravguangc khou pak ganglou namei sw, Ravguangc khou pak ganglou mak nga kuakmei bam thu pak tarap khou rui na, suaimei ha. Tachamei thu Ravguangc khou paklou ni tuang e Elijah twmei pu hei. Kum sw ta kamei depression hei kai la nang ne, depression sa ta thu, akai, tai lai kan tina mik sw nganv ki, wakhal leina, ni, wakhal leina twmei twn ta kai the. Kum nganv ki, mei khou hei, taw kandih khou tana bammei hei tabui sw bo sa ki, wakhal leina naw pi ganv khou, tabui sw bo ki akai, pu reng tu bammei, allopathy zam pu peyna tu bammei. Mei khou thu tabui sw na ki, mata khat na tigaylou khang di tei. Kummei sa tiki, the best thing is, gay liangmei pu khou thu, Poubauhmei Jisu Khrista deng khou tatmei tei. Wakhal leina naw the sa tei, marup zan gay khang nai thi, ravkai ku khang nai thi, Ravguangc tuang latlu sa swanna neihlana tei nai thi, mei ta zay thaulou nuhmei nunc tuang champan khan khang nai thi, samei la hei kum salou ni, pu khou na depend swlou riu, pu khou na depend sw the ta kazam effect nai dat puni, pu tu gay lang tina suaimei khat pak pat dat puni, samei la tei ken kumna salou ni tuang the, pak nimei bam khou thayna pak khou samei la tei kum salou ni e, thuanc ku the. Thuanc ku the, gay hakna, question tuang answer dawlou ding the. Depression khou rui akumna duak ni nai, always depend medicine khou sw liu, tiki pak nimei bam thayna paklou, twna ni dawlou the, za Gideon rui ni daw suina dawlou the. Ai question thanmei pu tina than kaguakmei tuang the, than kaguak twna mei nanu ta, adi Bible thay bo zaumei na ai than tuang de mei ta ni, kumna understand swlou pu tho gay the. Taw tu luaimei nai khou gutlou khou, akhou question kanhei nai, peyna practical swmei question. Reymei tuang question na panelist guay khou open swna ai kumna thanlou ni the. Kumna daw nimei maansei tw ruina kumna, nangniw kumna baanc zay thau lang kana kumna mathang mathang dawlou khang sw. Rey riangmei tuang question hei, Elijah thei, kamei thei pan the, kamei tei how pui zaeng khou ruina, Jezebel khou ruina, Ahab khou ruina, mi tuang kandih khou tei kamei ringh khang pak kan e. Jisu Khrista kata swluai pan the, Galilee tuang cliff khou rau khou kata nunc kaina swluai pan the, leaders guay ruina, Jews mei guay, Pharisee mei guay rui twmei tei thaymei ganv khou kamei pak duakna Galilee thu pak duak ta kan e. Kata, Jisu Khrista ni pak ta kan e. Paul ni pak kan e. Kamei ta sw nimei ganv khou Elijah ni pak kan e. Mi khou hei atuang latthan swna tu as a Christian, aniu sei Christian akhat swna, ai nang nchumhmei saloumei paan rui nang ta sw pan the tei twna guangmei ganv khou ai Ravguangc bam di ki, ai pak ni tuang ram e twna aniu ding bam khou tu. Kumna mi tei mi guay tuang para khou ruina aniu hei akumna sang rakmei, watchful, ningtingmei akhat swna bam nina, twmei tuang lam khou, oja panelist guay rui tina idea share swlou se. Ai nchumhmei tina, ei Sabbath nei ravkai ku riu, mei khou tei ravkai ku tina nu, ravkai tei guangna swla pan de sa sini, ei aniu tu Ravguangc bam di ki twna ravkai kakham rana ku bam di khou tu, akum khou tu, akumhmei tuang situation tei guangmei ganv khou panelist guay thow kamei dawlou nimei nai tei kumna mathang mathang dawlou se. Tina dui si sina kumna dawlou tho. Okay, oja Sampoumei khou rui king lei ra khou. Point khat na kum share sw ni na sentence khat guay nang e. Aniu guay ta damcloumei hei, tingsaeng zaeng ringcsuangmei panty sw kadu khang damclou tuang e tei. We were created for immortality. Thei kadu khang damclou tu hamh mak ge, Eden pan khou Ravguangc rui luina damcloumei tei. Kum sw tina, ramh khat khat maansei paapmei swmei pumc khou hei, thei nimei chaeng pheng how ra ta, pingmei pak pat hei rap tu e. Kum sw ta, mei pingmei khou ta, mei thei nimei khou ta, akum sw e ta, pak duak nuh puni bo twmei hei, chaeng phu thau hei rap rap e. Kumna Ravguangc khou ngang rau mak khou ni kathek nai. Kumna asei tuang lat bam khou, kanei kathuina pak bam khou tu tuang hamh mak ge. Kummei sa ki, pakmei hei thu human tendency, maansei zam tendency swna nai bam the. Theihmei ta akum ta escape sw nuh puni cho twmei. Mei thu tabui sw tu cho ki, theihmei hei Ravguangc damcloumei re twna opposite bam tina e. Kadat dik dik bam tina e, samei lat ni kum salou ni e. Kumna ki, asei tuang lat bam khou tu. Oja Sampoumei khou ta ai kumna counter swna thanlou nimei hei, theihmei hei, aniu maansei tuang tendency khou aniu pingna pak thena, mei pakmei hei chum bo, lan bo ti tuang e. Mi hei paap puni bo, nchumhmei khang rui ding mak kana, ai gang tiki pastor pu ta nim puni taina gang tiki pak ka the twmei hei lan puni bo. Aniu guay history zauc khou kan, mpeyna pari howmei kan nai, in the time of Reformation, Dark Ages ganv khou kan, heikumhmei nai. Kumna ai taw, tabui sa ni so, ai chumhmei khang hei ding khang thu kage nai the, I should stand for the truth. Kumna ai asei theilou tina, maansei azuh ruina, Ravguangc ruina, Ravguangc ta thei howna, gang puni dai mei thouduak khou ruina, hamei thei Ravguangc ruina chwnmei thouduak dai twmei khat ni nai. Mei ta ni aniu guay consider swlou khou. Kumna ki, ai pak patmei ruina, Ravguangc tuang character ta tina bend tisw puni bo. twmei kan tina makumlou khou, Ravguangc rui na chwnmei hamh mak puni bo, katuang zathang ta ai rui na thukai puni bo, Ravguangc rui na kahawmei ta ai pakmei na sw bak puni bo twmei hei ke tina kakhat khat khatlou zauc khou mei tuang ta aniu guay attitude or thinking, thought process kasei tina gut khang nai e samei kum salou ni e. Baihmei ke kum halou. Okay, oja bye bye mei. Tabui mpeyna brief swna, okay, oja Gideon. Oja Champouh rui na gayna sa chuina sa pan the, mei khou tei katina sa kazua zutlou nimei. Aniu guay rui na Bible kum zauc kei pi kaganv khou, reydau, Paul rui na pakduak kamei, Jisu Khrista rui pakduak kamei tei, akumhmei ram pakduak kan bo sam tei aniu guay zauclou khou, Ravguangc tuang gunc tiksinmei ram pakduak ram e tiki asei Elija rui na Ravguangc khou pak ta kamei swna thu, Ravguangc tuang taanv daihmei hei di talou ngan laki, Israelmei nunc guay khou lungning peyna tii kaluan thau ngan laki, kaniw guay tei kalaihmei tiguang ni zai khou tiguang pan thik twmei twn tei maansei guay ta galou duna kamei pak katuang dina. Kumna aniu guay tuang panty khou ni asei hei ravkai ku bam khou kumhmei thei sibai nunc guay rui kunu mak khe. Tau thu aniu guay corona tuang thu health tuang issues khou ku mak bam tuang the tiki thuan dau Sunday law kummei gang pi ganv khou, kummei thei kabam kabam akhak tat pi ganv khou aniu guay pakduak khang swmei tw rui na, aniu guay tuang phuamlingmei na nunc guay tei aniu guay rui na zuanc tu nimei tuang thiak e tu tei aniu guay suai puni. Paul rui na pakduak tatmei ganv nai e, pakduak makmei ganv nai e. Jisu Khrista rui pakduak tatmei ganv nai e, pakduak makmei ganv nai e. Paul rui na kamei Rom khou tana thei pun the, kata kang nim kani the, kang riang rianglou kani the samei thay de. Ravmun dinhpouc rui na kakhou salou ngam de. Prophets nunc guay rui na, kummei tiki Paul rui na ai khou ta tat khang di the, ai tatmei rui gay the, nangniw guay khang gay hian kani tuang di the twna Paul rui tat kan e khou tei. Jisu Khrista rui kian ai rui tatmei rui na gay hian kani the twna sa kan e. Kumna aniu guay tuang panty khou ni mei tuang ningting tei ganv khang Ravguangc rui thu kazauhlou khang thu kage nai the aniu guay khou. Ravguangc rui thu kazauh bam de tiki Ravguangc kazauh nuhmei tuang lulung khou aniu guay lung khang kage nai the. Ravguangc rui na kading kading gang pi ganv khou ni ningting ni tiilou puni, daw khang khou ni. Kumlaki, ding phing phingna kakhang rui theiclou ni de twmei ganv khou ni Ravguangc aniu guay lungning khou tii pat puni, kakhou bam tip tip e tui the. Ping raumei ta nai ntrumei, pakduak khang kage nai e tw puni Ravguangc na pakduak khang na aniu guay khou sa guang kan ni de. Kumna aniu guay mei tuang lam nunc guay, Paul rui na pakduak kan de, Jisu Khrista rui pakduak kan de na kaganv kathuicna khou aniu guay pakduak bam khang ram ge tuang e. Okay, thuanc ku the, oja ke tau long. Ai khou tina hap kualou nimei rui na, hui Elijah tuang situation khou, Elijah pak ta kamei tei paap e twna ai thu chak mak ge. Nanu kan chak khou la e. Paap mak ge. Tiki maansei swmei tuang nature khou karana nganglou khou rui na, kamei rui khou twn ta ding chuina dinglou tuang khwan e tha. Ravguangc tuang intervention daina how pat ni tuang e. Reformation achu ni Israel kapum khou phungc guang ni tuang khwan e. Tiki thu karana katuang pumtan khou kamei rui zauc gut pi ganv khou, Jezebel ta ding thung nimei twmei thu ui thuak dat mak khe na. Ravguangc khou kamei zauclou the gay nimei sw kum rui pak khou rui na, daina taanc pat nimei ta azu taanc pat ngam mak kan e. Tiki thu mei ta paap hamh mak ge twna thu ai kum salou ni e. Khanek thu dat rui na, atau question kumna ai haplou dat nimei sei practical tuang level khou, Elijah rui na Ravguangc khou pak tei kamei kum, asei kandihmei maansei guay kian, ryanramei, kaikhunc tuang suang duangmei, ryanra khuh chikmei gang pi ganv khou anunc guay kian pak ta bam e. Anunc guay ram pak hei tabui ram pak pak ta bam bo tabui ganv khou, mei tuang ryanramei tuang symptoms khou rui na pak duak khang pak ta bam tuang. Mei nunc guay khou takumhmei tuang counselling tiilou khou tu kamei tuang titna salou o. Mei khou tei akhou kalau than kailoumei tuang khou rui pat tuang the, katitna salou ni e. Oja kei tau lana ga hakna sa kai kan the. Huay symptoms khou rui na pak duak khang sin pak ta bam the. Swnu nau nian kai pu, lung ryanra pu, ramh khat ramh khat rui tik tuak gang pu, mi tuang guay khou rui na pak duak khang aniu guay pak ta bam the pingna. Kalau oja Champouhmei rui sa kakumna, pak nimei bam khou thu paklou ma, aniu guay tuang ryanramei tana ta pak duak khang sw tuang, kamaan kui kai tangna, kaku kaling kai tangna tigay khang pakmei ram pak pak mak tuang, mata khat dakna duak khang pak tuang. Elijah tini mata khat dakna duak khang pak tuang e. Israelmei tuang ram, Juda ram pak hian ngam the, tiki kamei rui na khat sin pak duak ngammei ne, ping muay kan di ne. Karana juniper bang bang khou tei kamei rui na zipna thei khang phau kalum kan di na upai mak lamna. pakduak ngammei na, nang aniu guay ni asei hei pakduak ngam tuang e, kaganv katitna khang de tiki, pak nimei twn paklou e tu the nang aniu guay tuang panty tuang kamaan kui kaimei tuang rik tei aniu guay swluai ngam puni tuang e. Kumna aniu guay tuang lesson khou asei salou bammei hei pak ta bam tipi zaeng khou rui na Ravguangc rui ni intervene sw nuh mak bam e aniu guay hei. Mei khou tei ramh kakhou nganglouna sw nuh nau nian the tu khou, tigayloumei, doctor khou sin tat mana duai reng si bammei khou gay khang ta tat bam the mi kumhmei nunc guay khou tei. Mata khat dak thu gay bam pung e tei khat sin pianmei mak tuang, gaymei ni mak tuang. Nang aniu guay mei khou tu rui na thek kei mak tuang. Elijah ni pak ta bammei ganv khou tei thek kei ti mak pi zaeng Ravguangc kata kachulou nuh mak tuang. Elijah rui na thek kei na taw mak upai mak khe Ravguangc ata swluailou tho. Ai apu apou nunc guay khang suang sin ai si hian the twna kamei rui sa katuang. Mei zaeng thek kei kamei ganv khou tei Ravguangc na kachulou katuang. Lungning kading gang katuang. Ai suan ding the upai mak khe twmei tei. Nang aniu guay ni talou bam mak ding the Ravguangc nang khou ramh makna twmei tuang swn tei. Lungning ryanramei guay tei galouna mei twn tuang twn tei gang kanei tu tei Ravguangc na kachulou puni the. Aniu guay tuang lesson khou saloumei hei. But sometimes he has to wait until we stop running. Then he can intervene twna sa ne. Aniu guay pak bammei hei thek keimei ta Ravguangc kadak dak thu khwan ni tu ne. Kazaeng thu lungning katuak katipmei rui na Ravguangc na khou ta aniu guay katuak katipmei ta Ravguangc ganglou kan e thei, baihmei tuang swn hei thu Ravguangc rui twna ni lan tu ramh e. Kakun, kakun, kun pak tu bam tuang kumhmei zaeng khou rui na thek kei laki Ravguangc khou guang ri ri lana kading dingmei lungning tu rui na gang khang aniu guay kage nai e twmei kum salou ni e. Okay, thuanc ku the. Luai khang taw thu kumna luai puni the. Lat than khatna naimei luai kane sa the aniu kumna conclusion kumna guang pan the. Lesson khou bang bangmei thu ramh mak khe, tina kapaeng si si ni bam nuh the tiki. Elijah tuang pari khou tei tawna ni uza Gideon le sa ka the. Kamei hei pak ryanra guangmei ganv khou Elijah rui na Ravguangc apanty ai bu the, it is enough, apanty laalou tho twna Ravguangc khou kamei kapanty sinlou kan e. So mi khou hei, what message do you want to convey to those who want to suicide? Karana apanty thei ni the twna karana tuang panty tei karana rui laa khang bammei nunc khou tei tabui tuang message mi tuang text khou rui na convey swlou ni bo, mpeyna brief swna tina share swlou ni bo. Kum salou dat pun the. Elijah rui na karana theimei chang thu nuh mak khe twmei thay laki last hour khou Ravguangc rui na swluailou tho, Ravguangc khou guang laki mei ravsuai huayneylou ki thei kan ni the ta kamei zip kai tuang the Elijah ta. Tiki Ravguangc rui na another plan. Hei tu rui na luai mahui tu tuang de Ravguangc rui na. Ravguangc khou guang kan e tu thei nang aniu guay rui na, Apu Ravguangc ngam mak ding the, mei rui luai the twna gang sini Ravguangc thu kasaeng mpeyna nai katuang. Kum tina Elijah rui taanc kei datmei tuang taanv duan, guangc azuh ta guangc suam tat nimei, ramun dinpouh kakhin lin nimei ta suam tat nimei, kamei rui na tingkauh ta dat kamei tu Ravguangc khou upai mak khe, Apu Ravguangc twna gang nganglou kan e tu thei. Elijah panty khou gaymei pat kamei kumna suicide sw ni bammei guay upai mak khe twna gangmei bammei nunc kaguay, nangniw aniu rana rui na riang theng guay kan e tu thay dam mak khe. Mei tu thu nganv kan the tiki Ravguangc ai arana tu thei nuh mak khatmei thu ata swluailou tho twna Ravguangc khou guang nganglou kan e tu thei mei peng thu rui na Ravguangc gay ranmei panty tei nang khang akhang ni nai bam pun de twmei ai kum lum gay e. Elijah tuang panty khou tei Pu Ravguangc ai thu arana swluai nuh mak kha. Paap ti tha, paap chang thu ta ni mak khe kumna ai hei nuh mak khe. Guang tang mak khe ta swluailou tho twmei ganv khou kapanty khou gay ranmei azuh tiipat kakumna nangniw guay aniu guay tuang panty hei kabam mak khe twmei kai kamei nunc guay tu Ravguangc khang swna thu gay ranmei panty azuh nang panty apanty khou tei tiipatlou dat nuh de twna salou ni e. Okay, thuanc ku the, uza Swmpoumei. Ai point hei na share swmei. First khou aniu guay depressed bammei wakhal leina nai bammei nunc hei, for example, kaniw rana hei Poubauhmei Jisu Khrista ta zauc nganvna ki, if they can offer a silent prayer in faith, lwmloumei tuang ravsuai hei kaniw guay suai ku ngam de thu, that is very important. Mei ta kaniw guay suai tan tan bam khang nai, Poubauhmei Jisu Khrista ta zauc ku tan tan bam khang nai. And if they cannot do that, depression naimei wakhal leina naimei twmei hei normal hamh mak ge buak hei. Kummei zaeng khou na kaniw rana rav kalum pat thay mak, Ravguangc khou nganglou khang e rammei twmei thay makmei zam mateng keng gang e, kaganv teina gang e kaniw khou. Kaniw guay tat bammei thow kai khou cho, ai sa bammei lat chumh dai, ai taanv bammei taanv chumh dai twmei kaniw guay khat si thay makmei ganv gang bi zaeng khou na mei khou tei very important point, intercessory prayer. Khat le khat khang kalum karimei twmei tuang peng kan gang e tei. Kummei zaeng khou na phuamling naimei khou, that is number one, phuamling naimei ta mei ta the. Kummei zaeng khou na aniu guay thaylou khang the. Aniu guay thaylou khang the. Intercessory prayer, lungning ryanra bammei guay khang aniu guay kalum kalum chamlou khang, kalum khalou khang twmei hei kage nai liangmei puat the samei kum salou ni the, thangc ku the. Okay, dai thangc ku the, Oja Gitawlung, last point swna tabui salou ni bo, suicide sw nina bammei guay khou what message do you want to convey? Ai thu, Oja Gideon le Oja Champouhmei sa kan thina ai thu khou ta nuh the ti lat than khatna thanlou ni e, tuang hei nit ka thina kuaklou kham khang ni the. Kabangbi kum si sina kaguayna khou ai tina kum thanlou dan hi ma. Mei hei zumei khang Jisu Khrista daeng khou swnuh ryanramei tabui tabui bam puni guang pi ganv khou, Jesus is never too busy. Kamei rui tabui taanv taanc bam ni nuh de. Tiki ryanra suangduangmei gang pi ganv khou ataanv sw chana e twna khatna si kamei consider sw mak e. Asei anunc guay tuang practical tuang level khou nang taanv chin bam nuh e. Nang heikumhmei gang pi ganv khou, nang tukumhmei tuang thiak khou, nang heikumhmei tuang situation ta tukumhmei thiak khou handle sina twmei hei tina share swlou o. Anunc guay maansei nunc ai taanv chin e twna excuse ti khang sw bam pi ganv mei azuh nai na. Jisu Khrista tuang lat duan khou swna tina salou zau. Okay, bang ku the. Aniu mpeyna point khat khat kamei na kumna share sw khou reymei kai dawlou ni e. Aniu some few years back tabui tingkum khou sw thay mak ge, Sabbath school guang kan e mi tuang lam khou ti the. Aniu rui maansei ta khalou khang twmei hei tabui ganv khou khalou khang cho tiki, when you are busy, nang rui chin bammei ganv khou maansei khang khaloumei tei khaloumei twna kaw e the. Example swna, ai akai hei kha ganv suang the, nap tu khang twna nap phan thau khang bammei ganv khou tei kha ganv thua hang tei nap da hana dungc kaimei ganv khou, ganv khat pu rui pagangna nang kai kaidaeng pu tei nau bam ti tei, or heikum bam ti tei, ryanra bam ti tei twmei ganv khou ai napna tu tu luai rou kham ni twna mi tei kaduk kai ma la kai mi tuang nang baanv khou kazum bammei nap tei lou kai rana tatna khaloumei tei mi tei khaloumei ling e twna aniu Sabbath school khou ni cham tow puni. Mi tei heikumna aniu ta nina kuang e. Chinmei ganv khou ta nang rey pang ngammei sa tei mi tei khaloumei ling kuang e twna ning e. Okay, Oja Champouhmei. Business le guay len de mei, busyness chinmei twmei hei Seitaan tuang thiammei khou number one mpeyna gut gaymei bammei tei taanv chinmei hei. Aniu guay hei taanv chin hak nuh e mei zam taanv khang. For example, ta aniu guay hei Sabbath school hei kabah han bam the, translation sw bam the, Bible hei translation sw bam the, kumna mei sa tiki mei khang suang maru uaimei ganv ganv khou ai Sabbath school haluaimei ke, Bible haluaimei ke tw bam nuh e. Kummei sa tiki mei tuang tei Seitaan rui na kadaw chamei gut lai tei. Kummei zaeng khou na aniu guay thay khang kage na busy sw lang nuh mak ge, meic kai ram ta kha khang twmei hei kum salou ni e, tw ku the. Very good point. Mpeyna gay hakmei point share swlou the. Okay, Bung Indian Khamliangmei swna. Gay hakmei point azuh sa kai kan the. Aniu guay priority samei tei aniu guay nai khang kage nai the. Thei hu thay khang aniu guay kage nai the. Pupouc rui sa kumna, thei duan hu duan thayna aniu guay taanc gu khang kage nai the. Nang aniu guay rui na Ravguangc taanv de twna taanc bam khwan sini, preaching swna bam khwan sini, preaching sw chadina divine service khou pulpit swna sw chadi bam khwan sini, meic theimei swmei tuang nai thiu hoi tu thei pulpit tei galou ke khalou khang ta tat khang de aniu guay. Aniu guay rui na preaching sw bammei nunc kaguay ta chang twmei twn ta thei ntrumei tiki panty mahalou numei akhat nai the twmei tu kalou khang aniu guay tat pi ta tuang. Mi kummei zaeng khou rui na taanc thei taanc hu tei aniu guay thay khang kage nai e. Ravguangc tuang taanv duan lik lik bam khwan sini, mei rui na kage nai liang e sa thei, mei tuang ta nang rui kazauh mak nuh makmei tuang nai bam khwan e thei tat khang the. Ki nang rui na linlou nuhmei tuang khat nai the ku di the tiki, kuramh mak ge tw bam puni, suggestion tu tiilou khang tu kage nai the twna salou ni e. Okay, thuanc ku the, gayna dawlou ku the, aniu kaganv mak khe, aniu tuang kaganv minute kathumh kummei na nai. Mi khou hei last khou free to rest. Asei tuang para hei summarize swna kaguayna ta in a nutshell khou lou kaduai la ra khana, nzaeng swmei khou ningkha swmei twmei hei, akumhmei zaeng swmei ta aniu ningkha swna laatow ngam puni bo. Akhatni nang ai hei akumhmei tuang character, akumhmei tuang Christian lam lung lungmei ganv khou mi tuang ningkha swmei tei free kaman makna aniu laatow ngam puni bo twmei khou, point khat khat khatna kumna panelist ganv khat ganv hei rui na kumna share swlou tei kumna luai khang sw khou, para ta khwam kaduai katiamhloumei swna kumna latkaeng khat neina kumna salou khang kumna panelist guay khou ganv tiilou the. Ganv thau phaymei na sa kham tho, ai kum salou the. In a nutshell, free to rest, ningkha swmei zaeng thek laatowmei twmei khou hei tabui cho sa ki, hakchaeng tuang ryanramei nai bam kan du, hakchaeng pung khou zaeng thek towmei mak kan du, Kummei sa ki Poubauhmei Jisu Khrista kazauh khang e. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh the kachang kalingmei ningtha swmei zaengthekmei twmei khou nai the. Katuak katitmei nai da hamh mak khe. Hakchaeng tuang zaengthekmei khou kan Poubauhmei Jisu Khrista kazauh khang e samei la hei kum salou ni e. Kandih tuang ryanra bam sini, ryanramei khou, rairiumei khou, hamhmei sa ta swnuh nau niammei khou kai bam khwan sini, Poubauhmei Jisu Khrista kazauhmei ta tei ningtha swmei zaengthekmei twmei la azam point swna kum salou ni the, thank you the. Okay, Zaikidian. Zaengthek khang twmei hei nang ning di the katuang e. Power of choice demei hei. Nang ning di the. Zaengthek ni the nang ning di the. Thek zi e tw puni nang ning di the. Ravguangc rui ningtha aniu guay khang tiilou the. Kakhou guang the, zaengthekmei laa tow the. Kakhou guang mak khe, kakhou guang makna baih thu pak ta re tu tei Elija rui zaengthekmei laa tow ngam mak kumna. Aniu guay ni zaengthekmei laa tow ngam ni tu ramh e tiki. Zaengthekmei khou laa ni chang e tu Ravguangc khou kapumpui. Ai mei tii patlou kang khou akhang mak pun di ke twmei lungning nai dat makna kapumpui tii patlou kang khou zaengthekmei ta laa tow puni the. Mei khou laa tow khang khou nang ning de tuang the. Okay, thank you. Daina thuanc ku the, oja panelist guay kaina dawlou ku the, kumna tawmei twn tei, oja Ganei rui salou kummei twn tei. Ai ni mpeyna kumna ning e mei twn tei, gay hakmei tuang latdaw di the. Zaengthekmei khou laa ni sa tei, aniu khou ning de, aniu khang de, freedom, aniu khou tiilou de, choice tu nang tuang de. Tiki mi tei khou laa ni ti tei Ravguangc ta thaymei, number 2 khou forgiveness kuakloumei naimei. Nei khanungc tuang lesson 7 ta khang tu mpeyna laa tow hakmei tuang lesson e. Kumna mi guay hei naimei ganv khou aniu khou ningtha swmei tei aniu laa tow puni twmei lam hei kumna, panelist guay, aniu tuang evangelist guay khou kumna gayna kinglou ka the. Sei tuang, para lungc khou, aniu ruina sa swan kei kummei guay hei, kaguayna ta aniu cover sw ngam mak khe, kalam tu time limitation nai pi zaeng rui. Ti kabi swmei ganv se tu aniu kumna salou ka the. Salou kummei guay tu rui aniu muang sana sana lesson di the tw kathaymei ram mana. Aniu guay practical swna, neih khat neih khat tuang lungc bammei panty khou kumna sinswna lungc bam khou twmei la de kumna kadilou ni the, sei khang tu khou rui kumna luai ra khou, kumna guang damei Sabbath khou, hei khang suang gay ranvmei, aniu, para ta le kazauna, gayna kumna kathay chammei ganv tei laa da khou samei kumna salouna luailou kan the. Panelist guay ta ni daina thuanc ku the, khatni kinglou bammei guay ru khou ni Ravguangc tuang sa ngam makmei, charynmei suaihiam ta tiiloumei sw kandiu tho. Sei tuang para, sei tuang thay duan hei kathay luailoumei le kazauna. Aniu rui salou swalou kummei guay hei maansei tuang ningting rui salou bam sini, Ravguangc tuang bumhaeng ruina maansei pumc khou katiulou kadiu khang, sa bammei oja guay ru khou ni katiulou kadiu khang, kumna ravsuai ruina kumna manimloumei taanv hei kumna taanc khou, kumna sei khang aniu tuang panelist khou tina senior swmei na bammei, aniu tuang evangelist Gideon Guanmei ruina, kumna bangmei tuang ravsuai tei kumna sa manimloumei sw kandiu tho. Ravguangc khou huayney cham rui khou. Tingkauh thu bammei aniu Pu Ravguangc, nang zanc nthanmei sw kandiu, nang zanc hymdaihmei sw kandiu, nang guangcdic guangmei sw kandiu o. Rey tap tapmei khou aniu paap rav kaguay hei kuaklou o. Ganvrulouna rio, nang le aniu kakhou ramh khammei khatsin tinailouna rio. Nang ruina duang suina duanglou the, nang tuang latlu aniu guay ruina bida kaipi kaganv khou, aniu guay tuang guang takmei azuh nai bammei kaguay ti hei nang ruina zauzianlouna pu o, nang ruina tiguang tangclouna pu o. Asei aniu bida kai kamei kaguay hei chulou lana phuamlingmei na kaguay nunc guay kian nang tuang zauzian laatow kandiu khang nkhalouna pu o. Aniu guay ruina aniu guay tuang panty khou nang ruina ningtha swmei tuang kakhan kandiu khang, kapah kandiu khang tiilouna bam the, power of choice tiilou bam the. Nang khou kapahlou ngam khang, aniu ningning swna tat mak khang, nang khu nang zaeng laa laki, aniu guay rui nang khou guang lana panty khou zaengthekmei, mei hei laatow ngam nuh khang, nang khou paklou ngam khang, baih thu pak tat mak khang, kuaklou thay khang, kuaklou paganv khou kaman nai bam khwan sini gay ranv puni de twmei nang khou ramh kapumpui tii patlou thayna lungh khang khalou o. Thuanc ku the, nang na suaihiam tiilouna nduangloumei khang tu rui. Mi kumhmei tuang kaganv hei guang laa cham tow dat pui nganvna nang nduanglouna pu o, suaihiamlou o, twna Poubauhmei Jisu zanc khou huay e. Amen. Amen. Amen.